Hola chicos y chicas, ¿cómo están? El día de hoy espero que se encuentren súper bien. Bueno, el día de hoy voy a hacer una segunda parte, se podría decir, o no sé, de las pelotitas deslizantes. Pero ahora no son para nosotros, son para el perro. Son pelotas y vas a necesitar, bueno, yo lo voy a hacer ahora sí, como les dije en el video pasado, de dos colores. Y voy a ocupar los globos que tenía en casa. Yo tengo, van a necesitar 4 del color que ustedes quieran. Por ejemplo, yo aquí tengo 4 blancos y 5 de otro color. Bueno, los míos aquí, como pueden ver ustedes, son morados. Bueno, es lo mismo, el mismo procedimiento. Nada más que este resiste más. Miren, ay. Bueno, yo ya, para evitar meter el problema y aburrirlos a ustedes en vez de cortarlo, yo ya lo tengo cortado y obviamente aquí también ya lo tengo lleno de agua. Ya nada más, ahora, ya saben, como ustedes saben, en el video pasado les dije que era 1 y 1. Este va a ir así, luego va a ir así, luego este va a ir así. Y ahorita en vez de más palabras les voy a enseñar cómo se hace. A ver. Los van a estirar así. Y lo van a meter, lo van a meter, lo van a meter, lo van a meter, lo van a meter. Y ya quedó adentro, ¿ya vieron? Es más fácil si ustedes hicieran sus globos, pero si los dejan tiesos les va a costar mucho trabajo. Miren. Así se abre todo completo. ¡Ay, sí cansa, Esto. Y esto es muy barato. Bueno, ni siquiera se podría decir que necesites el dinero, porque los globos son algo que ya tienes en casa. Entonces tienes... Por ejemplo, yo tengo muchas bolsas, bueno, tengo 2 bolsas de globos que son blancas y unos azules, creo. Y miren, ahora voy a ir así. Y ya no gasté en el globo, en el material. Ay, Dios, me salió. Se fue. Ay, me espanté. Hasta brinqué. No sé si vieron, pero brinqué, es que me espanté, no sé por qué. Miren, ahora sí ya va a entrar. Ah, mira, Sony. A mi perro le encantaron estas pelotas, de verdad, es así muy bueno para los perros. Y aparte, bueno, si ustedes... Ay, aquí volvió a quedar así, miren. Si ustedes quieren, les recomiendo que no lo hagan con harina. Sí se puede hacer con harina, pero no les recomiendo que sea con harina porque como... ¿cómo se llama? De hecho, cuando lo haces así con harina, si los perros lo rompen, perdón, se ponen a tragar la harina y yo creo que sí les haría daño, ¿no? Entonces es mejor con agua porque así nada más se mojan y ya no les pasa gran cosa. A ver, vamos a ir con el otro. Miren, aquí como pueden ver ya se ve el otro color. Y vamos a meter el otro. Ay, bueno, este lo voy a estirar más porque no está tan... Ahí está, se tiene que abrir así, miren. 1, 2, 3 y listo. Y entró. Y ahora, ay, mis dedos se los comió. Ahí está, ¿ya vieron? Allá iba quedando más o menos. De este lado se va a ir moviendo esta. Ahí está, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ya. Ya quedó. Ahora, no, pues falta mucho, ¿no? Yo creo que va a acabar en morado. 1, 1, 1, 1, 1. Sí, va a acabar en morado. Se ve muy padre. Bueno, yo esta la hice ayer. Mi hermana me dio, de hecho, la idea en que fuera, en vez de ahora para nosotros, fuera para los perros. Porque mi perro me quitó la mía, la azul que les enseñé en el video anterior. Me la quitó y pues ya no se la pude quitar. Como es muy gruñón, muy gruñón, no me la dejó que se la quitara y me la robó en pocas palabras. Y dije, tengo que hacer otra, pero en vez de para mí, voy a hacer otra para él. Miren. Oh no, este globo está roto. No. Sí entra. Sí, ¿serio? Sí entró. Sí. Ups. Upsi. Aquí está.
burbuja. Bueno, ajá, una bolita. Pero miren. Y bueno, lo voy a sacar. Lo voy a volver a abrir. Y ahora sí lo voy a meter bien. Porque si lo meto mal otra vez lo voy a hacer lo mismo, amigos. Y no quiero que pase eso. ¡Ah! Quedó de lado. Bueno, ya quedó bien. Pero ahora queda de lado. No puede ser. Amigos, ahí está, ya. No. Bueno, no importa. No importa si queda así poquito aunque sea. No es gran problema. O yo creo que sí, mejor lo voy a quitar. Ay, perdón. Perdón si me tardo tanto aquí, es que ya ven. Sí, a ver, vamos a pararnos. Tranquilo, globo, tranquilo. Ahí está, ahora sí ya. Mi burbuja y ahora sí ya quedó bien. Ya se ve la diferencia. ¿Cuál es más largo? Es que, bueno, hace rato hice otro de mi perro, porque si no va a ser de... Bueno, sí va a ser de mi perro, pero no. En sí, ni idea, pero bueno. El otro, el que dice ayer a Príncipe, no lo pude amarrar. Y le quité el globo. Entonces, tienen que hacer uno más largo, que va a ser el último de ustedes. Y van a hacer esto y así, y lo van a amarrar. Y ya, para que ya no se les saque tanto. Bueno, en mi opinión a mí me gustaron mucho porque rebotan. Y pues yo creo que sí funciona. No sé ustedes. Bueno, no es de que funcione o no funcione, sino que al Príncipe le gustaron muchísimo. Y se pone como loco cuando juega con ella. Se pone así se toma muy en serio su papel de jugar. De hecho, hace rato que estaba adentro, no le podíamos ni siquiera hablar porque lanzaba la mordida. No quería que le quitáramos su pelota y estaba muy concentrado jugando. Ay, espérenme, perdón si me agacho. No los veo, pero bueno. Y aquí está mi pelota. Ya me cansé. Es que, bueno, como esos globos... Bueno, yo les recomiendo que compren globos grandes, porque si compran chicos, no les van a caber, porque vean, o sea, ¿cuánto lo tienes que estirar? Y un chico sí estira, pero no estira mucho. Bueno, sí estira bien, pero no creo que les quepa. Bueno, si todos sus globos son chicos, sí. Pero si todos sus globos son grandes, no les... O sea, si son grandes y lo van a meter en uno chico, no les recomiendo que lo hagan así, porque no sé, no es lo mismo tener globos grandes y globos chicos a tener solo del mismo tamaño. Entonces les recomiendo que miren, aquí, vean, ya quedó bien raro. Es que lo metí mal el globo. Lo tiré, perdón por esa pequeña caída. Es que el globo rebotó y lo tiró. Por eso. Ahora sí, vamos a... Ay, no sé ni qué estoy haciendo. Ahí está. Miren, ahora sí, lo voy a abrir bien. De hecho ayer, porque como no tenía igual quien me ayudara, de hecho ayer como lo hice fue con los dientes. Bueno, hagan de cuenta, lo agarraba y lo metía, pero ahora no voy a poder, así que... Sí, va a acabar el morado. Es que el morado es mi color favorito. Ay, Dios. A ver, lo voy a poner de este lado. Ay, no se pone de este lado, no se pone, amigo, no se pone. A ver, vamos a abrirlo. Ahí está, ya. Ay, no se pudo, ya se hizo una burbuja. Mejor jalo del mismo lado en el que estaba. Y listo. Bueno, aquí ya quedó otra como bolita. Pero vamos a ver qué pasa si le meto el otro globo. A ver si se ve o no se ve. Es lo de menos, porque de todas maneras es para el perro. Sí sé que se tiene que ver bien, pero
Depende, pues si tu perro lo muerde mucho, pues no hay problema, pero si no lo muerde casi nada, que es muy raro que un perro no muerda. Salió volando. Y rebotó mucho. Miren. Ahora sí ya. Au, me pegué. 1, 2, 3. Ay, no, es que no lo puedo abrir. Ay, ya. No lo podía abrir. Ahí está. Les recomiendo que lo hagan con alguien porque solos no van a poder. Si yo no puedo menos. Aquí ya quedó mal. ¿Sí ven? Que ya quedó muy mal. Muy mal. Ahí está. Ay, no, pues no se puede. No se pudo. Lo voy a sacar otra vez. Pero ahora no se va a pegar. ¿Ya vieron? Los protegí. Ah, no. A ver. Ouch. Miren, ahí está, ya quedó. ¿Ya vieron? Miren, y si no se puede amarrar, bueno, yo en el video pasado sí lo pude amarrar. Voy a ver si ahorita puedo y si no, van a recortar, ven lo que le sale de esta cosa. Bueno, este es morado y este es blanco. Así, lo recortan, obviamente, va a ser necesario. Y van a agarrar su liga, se podría decir. Y le van a hacer así muchos minutos. Muchos. Bueno, la van a enrollar así, pero no les recomiendo que sea así por su perro. Sí, porque si lo hacen así, obviamente el perro le va a quitar esto y se lo va a comer y se puede ahogar, le puede pasar muchas cosas. Es que me dio... Miren. Miren, ahora sí. Aquí. Ah, ahí está. Claro, no. Ahí está. Miren, ahora sí ya. Bueno, lo único que hice fue hacerme esto en mis dedos. Y bueno, miren, ahora sí, ya se va a poder, ya se pudo. Procuren dejar uno más largo y el otro más, los demás cortos. Luego se va a notar. Miren, ahora sí ya quedó. Vamos a enseñarse la príncipe. Miren, ahorita voy a... Tal vez lo meta a la casa, porque ahorita estoy en mi casa, adentro obviamente. Y vamos a enseñársela y a dársela para ver cómo. Espérenme tantito, voy por su otra pelota, porque esta es nueva y no se la voy a dar. Vamos, acompáñenme.